shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinpan yawng, ngwipyaw simsa, shim lu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni Oktoba shata 28 ya laban, bat lahkawng ya shani re, Jinghpaw shata guptung ta 8 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang shadu e yungwi shawam hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 6, daw kaji 12 kaw na 16. Ninghtoi htoi jang, shi a sape ni hpe shaga la nna, shanhte hta na marai 12 hpe lata la nhtawm, shanhte hpe kasa ni ngu shamying da nu ai. Petru ngu nna shi shamying ai Simun, shi a kanau Andrea, Yaku yan Yawhan, Hpilip, Bartolomeu, Mateu, Htawma, Awhpe-u a kasha Yaku, Zilot mying ai Simun, Yaku a kasha Yuda hte shi hpe ap kau na wa Yuda Iskariot ni rai ma ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi e, kasa 12 hpe Yesu lata la ai lam na la lu ga ai. Kasa ni a uhpung hpe yu yu ai shaloi e, shanhte kaw e n bung ai, kun dinghku kaw nna sa wa ai hte, myit masa ni, magam bungli n bung ai hte, bai nna tinang a amyu sha ni hpe tsawra ai ni nga ai zawn, Yuda masha ni a ntsa sadi n dung nna, Roma amyu sha ni a ntsa hta e gaw sadi dung, ga sadi hkam ai ni mung nga nga ma ai. Dai zawn n bung pre ai masha ni wa, bung ai yaw shada ai lam langai de madung shakut sa ai ngu ai gaw, Madu Yesu a myit masa hte galaw sa lu ai lam nan sha rai nga ai. Dai majaw, kasa ni gaw anhte Hkristan ni a matu makam masham lam a ningpawt dawhpum dawnu ni nan rai nga ma ai. Shanhte gaw Madu Yesu a tsawra myit hta myit hkrum hkra nga sa chye ai. Shing rai, shanhte galaw sa wa ai ga shadawn ni hpe anhte mung kasi kamang la ra nga ga ai. Tsawra ai myit ngu ai gaw, anhte Madu a hpang hkan ai Hkristan ni a matu gaw, madung masat dingsat kumla nan mung re. Dai majaw, nanhte shada da tsawra nga ma yang gaw, masha wunawng uwa dai tsawra ai myit hpe sumru dinglik yu nna, nye a kasa ni re ai hpe chye na ra nga ai, ngu Madu Yesu kasa ni hpe tsun ai zawn, ya dai ni e anhte yawng hpe mung, kalang mi bai Madu Yesu tsun shadum ya ai hpe madat hkam la let, hkan shatup sa nga ga law. Ya matut nna, nawku hpung a labau lam ni hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya, nawku hpung a labau lam hpe gam garan ya na aten bai du wa sai hte rau, lai wa sai aten hta gam garan ya ai npawt nhpang tara laika sharin ai lamang kaw na, madat mara ai lam n nga ai a majaw yubak ari sha hkrum sha ra nga ai lam hte seng ai, ga shaka dingsa kaw na, shawng nnan na kanu yan kawa rai nga ai Adam yan Ewa a madat mara lam n nga ai lam hpe anhte na la lu na ga ai. Karai Kasang a mungga hpe madat mara na malai, lapu a ga hpe sha madat kau ai majaw, Adam ya Ewa hpe Karai Kasang ari jaw wu ai, lapu hpe mung ari jaw wu ai gaw, dai ni kaw nna, na a prat tup, na a kan hte ga kaw gumrawt hkawm lu na ndai. Dai numsha hte kashu kasha ni a hpyen nang rai na ndai. Dai ni a lahtin hpe nang a chye nna, na a baw hpe shanhte a brep ya na mara ai, ngu wu ai. Bai nna Karai Kasang dai numsha hpe tsun wu ai gaw, nang nye a ga matsun n madat ai majaw, kasha shangai ai shaloi shinggyim hkum machyi na ndai, ngu wu ai. Karai Kasang Adam hpe bai tsun wu ai gaw, hkum sha ngu ai namsi hpe sha ndai majaw, namlaw namlap mung tu yak mat na sai. Ga kaw na nsi naisi si lu na matu, na a salu salat pru hkra shakut shaja yang she lusha na ndai. Bai nna nang si lu na ndai. Ga yun kaw nna hpan da ai wa re ai majaw, ga de bai wa ra na ndai, ngu wu ai. Dai aten kaw nna Adam gaw madu jan hpe Ewa ngu shaga wu ai. Dai a lachyum gaw mungkan ting kaw nga ai shinggyim masha ni a kanu ngu ai rai nga ai. Shing rai, yawn hpa langai byin pru ai gaw, Adam ya Ewa shan lahkawng yan tsawm htap pyaw la nna, hpa mung ra n rawng ai Eden sun kaw nna gaw shapraw kau ai ari dan hkrum ai lam rai nga ai. Rai tim, Madu Karai Kasang bai myit yu ai gaw, shan lahkawng kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka lu ai namsi sha ngut ai hpang, Eden sun kata na htani htana hkrung ai asak hpun a asi hpe bai lu sha hkrup jang, prat tup shahpyit ai yubak mara hta lup mat na re majaw, Adam ya Ewa dai sun de bai n shang lu na matu, lamu kasa ni hte shi hkrai n wat chye ai wan nhtu hpe Eden sun sinpraw maga de tawn da wu ai. Adam ya Ewa gaw Karai Kasang a ga n madat ai hte shahpyit ai mara ni lu ai a rai timung, Karai Kasang shan hpe tsawra matsan dum lama ai a majaw, shan a hkum hpe magap na matu, shanhpyi labu palawng galaw nna, shan lahkawng hpe shabu jahpun mu ai rai. Anhte a shawng nnan na kanu yan kawa yan gaw, grai tsawm htap pyaw ngawn dam lala ai Eden sun kaw e Karai Kasang shan lahkawng hpe tawn da sai rai nga ai. Rai tim, Karai Kasang hkum da ai ga hpe n madat ai a majaw, shan lahkawng hpe Satan e gunglau ai hkrum nna, Karai Kasang a ga hpe ningle kau ai. Dai re majaw, shan lahkawng hpe ndai Eden sun kaw nna gaw shapraw kau ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw na chyeju ni mat mat nga ai. Dai kaw nna, shinggyim masha shagu gaw npawt shahpyit mara hte e shangai chyinghkai wa ai ni hkrai rai nga ga ai. Karai Kasang gaw matsan dum lama ai wa re majaw, mungkan masha ni hpe hkye mawai la na matu, hkye la Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de yu sa na matu, ga sadi jaw ai. Ndai hkye la Madu Yesu Hkristu shinggyim masha hkum sa tai na matu, chyoi pra ai hkawnsek Maria a hkritung hkriwang kaw e shinggyim masha sa tai let, anhte a hkye la Madu hpe shangai chyinghkai ya rai nga ai. San seng san pra ai Maria hpe hkye la ai Madu kanu tai lu na matu, shi gaw npawt shahpyit mara n gap ai a majaw, Karai Kasang shi hpe laksan lata la ai rai nga ai. Dai re majaw, Karai a kanu Maria gaw npawt shahpyit mara n gap ai shi hkawn jep num rai nga ai. Dai majaw, anhte nang ngai yawng mung madat mara ai lam n nga ai a majaw, anhte a kanu yan kawa rai nga ai Adam hte Ewa madat mara ai lam n nga ai majaw, shinggyim masha ni gaw yubak ari hkam sha ra nga ai. Shing rai, anhte nang ngai yawng mung, yubak ari n hkrum lu hkra, madat mara ai lam hpe hkan lang hkan sa shakut sa shakut nga ga law. Shing rai, npawt nhpang tara laika sharin ai lamang ginlam hpe e du wa na lamang hta bai matut gam garan ya na nngai, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu a hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Panghkak jau ginwang Loi Je Awng nan hta nga lai wa nna, ya ten mi wa mung Shwili jau ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Bulu Hkawn Nu gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum nngai. Lai sai bat shata 9, 14 ya shani hta, Malu jan hte Anu Miwa ga hpu jen sin de ngai na kaning hkan nu wa ni hpe wa jahkrum lu ga ai majaw, Karai Kasang hpe ndang tsun hkra kabu chyeju dum dik ai. Matut nna mung, Anu hpe lam amyu myu hku nna hkap hkalum la sai kahkri kasha Malu bu hkan nau Hkawn Ja hpe mung grai chyeju dum ai. Shan nau myit tawn da ai magam bungli yawng a ntsa, Wa Karai Kasang tutnawng e lam woi let shaman ya u ga, kahkri hte aning hkan yan mung, galoi mung ngwipyaw hkam ja ai hte asak galu ai shaman chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn nngai. Ya ten Madu a kanbawm magam bungli rai nga ai yi sun hkau nna, chyinghkrang sun galaw nga ai Bandawng hta shanu nga ai salang Mawng Le Htun Lui ngwipyaw hkam ja let galaw nga ai magam bungli awng dang ai chyeju hkam la lu u ga, dinghku hpe bau maka ya lu ai kawa kaja tai u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai, namhpam hpyen hta hkrit sum nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe Madu Karai Kasang bau sin makawp maga lanu lahku ya nna, mai kaja ai lam de hkawm sa lu mu ga, akyu hpyi ya ai. Bai nna, hkam ja lam hpe mung sadi maja let hkawm sa nga ga, namhpam lusha hpe shawm ra ai jahpawt aten namlaw namlap namsi namsaw ni hpe sha ga, shana daw hpyi ja ai namsi hpe sha ga, plastic jai lang ai lam shawm ga, yup aten amu galaw ai ten hpe masat da ra ai, hpung hpe jai lang ai lam shawm ra ai, labu sumpu man de hpung n mai bang gun ai, ladu lai hpung lang ai lam hpe shawm ga, nga nna shana dat nga ai. Kut Hkai jau a seng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai Nan gaw, myu hte mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai share shaga ni yawng ngwipyaw simsa ai ja mungdan hta ban sa nga lu u ga matu, akyu hpyi dat ya lu nngai. Bai ya ten kanbau bungli a majaw, sumsaw sumtsan hkan ja gumhpraw tam hkawm nga ai nu wa hpunau, rek jam jau n hkrum ai sha, myit ngwi simsa ai hte galaw hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Lagem Bawm Win mahkawn dai, Shawng Lam Na Brang ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimudu ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Shizat kaw du nga ai Jan Bernadette lasing htu ting kaw nna, ya ten hta hpyen majan a majaw jam jau jam hkau hkrum, ru yak jam jau hkrum sha nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe, Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya nga u ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Myitkyina jau ginwang kaw shanu nga nna, ya ten myu hte mungdan magam bungli hpe gun hpai nga ai Stephen Nawhkum Zau Tu kaw nna, shawng ningnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn let, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai hte, ya ten Pangwa mare kaw du nga ai Hpudoi Nawhkum Laja, shi galaw nga ai magam bungli ni yawng awng dang ai hte galaw lu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Shwili jau ginwang Hku Ung mare kaw shanu nga ai Bulu Hkawn Nu kaw nna, bat shagu kyu hpyi grup hta shang lawm nga ai anhte mungli kanu num kawa la ni hpe Wa Karai Kasang a Wenyi shanu ya ya marang e, kyu hpyi ai lam hta nawku hpung kanawn masum lam ni hta grau nna myit hkrum mang rum, kahkyin gumdin lam, ngang grin wa u ga ngu, laksan myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Namlimpa jau aseng, Munglu Shara Ninghtawng Pakarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mugawng jau ginwang, Namsheng mare kaw htawt sut shanu nga let, kambau magam bungli a majaw Pangwa ginra de du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, masat masum dapa kaw magam gun nga ai myu tsaw shi dang sha kaji kaba ni yawng, ba hkoi hkap madat la lu mu ga, n-gun awai kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Shawng Lam Na Brang ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Satan pa hta angdan mi hkra, hkana salum hta galoi mung brang hpe sha, Karai wa gaw akyu hpyi ya na, ana ga maga hpe jahkring mi jahkring da, amyu a ga maga she awng kadang ra sai, hpawt de na ning gaw jang, htoi du wa ai de, an a prat shawng lam mung, sam htap wa na re, yang e, Wunpawng ga maga she ahkyak nga. Brang e, myu a ntsa, sadi dung ai brang she tai nga u yang, ana hkungran gaw n di mat ai rai tim, myit hkum kaji shakut nga u yang, brang hpe dut la nga na, shawng lam majan pa hta awng dan mi hkra, hkana salum hta galoi mung brang hpe sha, Karai wa gaw akyu hpyi ya na, ana ga maga hpe jahkring mi jahkring da, myu a ga maga she awng kadang ra sai, hpawt de na ning gaw jang, htoi du wa ai de, an a prat shawng lam mung, sam htap wa na re, brang e, Wunpawng ga maga she ahkyak nga. San gang nga ai dan hta, myit hkum kaji yawng, hpan hpe dum ai rai yang, numsha ni hpe myit dum dat u yang, brang e, brang e, n-gun ga ting shakut nga u yang, san gang nga ai dan hta, myit hkum kaji yawng, hpan hpe dum ai rai yang, numsha ni hpe myit dum dat u yang, brang e, brang e, n-gun ga ting shakut nga u yang, n-gun ga ting shakut nga u yang, n-gun ga ting shakut nga u yang. E, Hkau Kun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. ngut yang majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai hta, lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai hta. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai hta, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai hta. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re hta, hpung hkring dat gaw 94405-477 hta mai matut mahkai wa ai hta. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.